Jeni tiprasarok no kubun dofani borok ibake kubun pati rok bahake thungui tongkha norok naidi bises kai ani koimung kai maise norok o video no je mansak share kai di obo kubui kokse norok na ang proof bo phunuk nai oro ani kaka bo application sui tongo tan bagi sui ang nono sanai ko an kaka bo application sui tongo tabuk nono an kaka bu mongkai sochin nai tongdi norok bo application sui tongo bepar kai umai se ani jate gusti rok no ani chuchu chacha song ani dadu song borok se rajani sengkerak ngi phaijak borok rok no tini kubun dofani borok ibake kubun pati borok bahai senamkha phatar hani phaine borok nei pura document pura proof aboni tui ang 3-4 दिन 5 दिन na mai decha na kuno samung khaika kuno khayawui nogo thangui ang aboni bagai samung khai tongo ngai norok naidi borok tamuk khlaika borok khlaika chini district kai unuguti district ward number ngai 3 number ward 3 number wato chini tiprasarok no Bangladesh ni borok dokumen no kagaso bebag na snami tonjak kuno sarkar ni trute dabi phaipano ria kai akok ekdum real che je member parani member bokhoroksa BJP ni member chini borok no bono suda se akok sajak bo suda se nugui phaijak tamos namka ani kha dukho nang mane karna kha umai se ani chuchu song ani yong song se tabuk phano proof tongo rajani sengkrak ni tam sanai mani khuni bebang no tongbayo proof omo tongphano se chini borok no tamos namka Bangladesh namka aboni bagui edisio transfer khainan bagui norok naidi an kaka application sui tongo kebang poribar ingya phano poribar to kebang tongo tabok bortomano 20-25 poribar thangna poribar ni bisingo chini tiprasarok no bahaike buithok ai khang no saikna nai chini tiprasarok je alka party khai tongnai BJP phanong tong CPM phanong tong Congress phanong tong borok khai bongni pocketa rang kisahap kangkai borok tam sanai kok buije samane abono khananai abon bagai please ang nongno request klayo o video non rok jesa khaipano nok share khaidi ta thokai jak thung chini borok cha kapsa bai jeno ta phaljak thung ang dukho nangmani bagai se tini 4-5 din dore ui nogo joto nogo thangoi tamo bahai ingkha ingya bebag no detail sungmani pore borok sakha chini oro je tongnai je chinti prasarok no kubun dofani borok Bangladeshi sinami tongka problem khamai se abong kai general ward klaikha general je tongnai rong no Bangladesh ni borok ko sinami tongka on bagai tini chung application chui tong norok naidi ko an kaka nok bisas thanglak bo application sui tongo testpart langnan bagoi edisio testpart thangnan bagoi ang samana muchung mani kokhamai se norok chini je tiprasa tongnarok buibai ta thokok jakdi chakap sabai butta paijak di naidi an kaka application sui tongo tanke bobo je ang saproni chimino khari samung khai tongo loge no chini tiprasarok tabuk bo je party khai tongnai rok BJP phanong tung CPM phanong tung Congress phanong tung je party khai tongnai chini tiprasarok le jibono phano kokham saklak boitam sa abono bongni rai borok jibono phano ni samung kam khaiklak borok thokok jagai mang tongnai election phekangkai cha kapsa baino thokoi jangnai
takap cari kangkangkano bongni complete kam on bagai ang ani khajani tiprasa tai takuk bukuk songno ang request layo norok ta paijak di je bubagra samung khai tongmane a samung na right abono kubuni lama hoito masa musuni bagai makhang kosom na phana tongo abai kono dukho khainani kono kre asuk bosor buibai thokok jagoi chajagoi phaika abono norok moito sikri kisa misa hinjakma bai thokaijakma bai ba samung chaya khaima bai norok bono betala sukulugoi takraidi jini bubagra sara kubui lama o jaga kena bonu kuriya ang nai bonu gya ang 4-5 दिन धरे वे खारे नगो थांगय full detail sungmani pore je samung khaimani abo ano ke borang ria ibake ano ke bo abo nung thangi nogo thangi saidi omai ke bo saya but ang dukho nangman bagise chini achaimani o jaga ani yong songse rajani sengkrakni thangjak borok rono se tini phatar hani borok snamerika borok on bagai ta paijak di tiprasa tai taku bukuk rok BJP phanang tong CPM phanang tong pura faltu apno believe bota khaidi chini borok no je nogo tongne burha bursuk rok no emon khai thokogo nono nog renai ahai renai thugui thagai renai ni butta paijak di please ang request layo ekdum nong ang yakung tangi kulumu ang nongno ta paijak di cakap sabai ta paijak di norok jodi ang samani bisas thangyang kangkai iba chajagui tong kangkai norok video no share khaidi ichang kangkai share khaidi ichang kai share ta khaidi obo ekdom real se an kaka tabuk norok nai tong di application sui tong obo application sui tong 40 50 80 poribarok tong khana borong no Bangladesh sanami donmani chini achai mani si oro chuno si borok Bangladesh nami tong kha on bagui norok kubun patina ekdum believe ta khaidi ang te kaisa kok sanam chungo CPM phano khaitung BJP phano khaitung IPFT phano khaitung Congress phano khaitung je ang okok samani jodi neta rok ba MLA rok jodi bukha dukho nangi tong khai norok ang bai phai male phedi norok ang bai phai male phedi ang nono kaham ko phurungi rohornai ang direct chaka norok butta pajedi naidi bisas te kai norok porei phano naimano ang kisar labo norok naidi oro tamo suijak kha nok naidi tamo suika ang thokai di saka na kubudi saka hoito gana kuring kha kai kisa problem phano nai naina ni bagoi tamo suika pura kaham kai norok porei naidi jodi mangkhang kai ang nongno thokai di saka na kubi kok di saka norok nai tongdi norok ta thokoi jagdi tai आधा घंटा बा 1 घंटा नि परे पंचायत थांनाय जों अबनि बागै अबा जों पंचायत लांगे रिनाय टेस्ट पार थांना बागै एडीसीओ टेस्ट पार थांना बागै तांखांके जनरल तंगनाय चिनिति प्रसारकनो बुइनि दफानि बरक फातार हानि बरक सनामि तंखा प्राय 80 फैमिली रक काओ वार्ड नंबर 3 पंचायत नि बमुखाय इस कांचनबारी नरक नाइदी को आं थकाय साया